Sir, tini tamni tei tungsalana nangkha o jaga? Oro wngkha, oro khoroksa rapist Prosenjit Debbarma ba haste pai hino, bini rape case tongo. 25 bosor bo khari tongmani. Bono sal burum burum nugo, bo oro je phaiwi wngkha khai tong phaimani, berai tong phaimani, oro bibhinno program khaio, bibhinno bo khai tongo. Othocho police court o report pathogo tabuk hinwi bono naitugwi maya. Tini oro chwng mankha, bono chwng police no dabi khaikha, bono romwi nwng court o chalu khaidi hinwi, chalan ridi hinwi. Police kintu romya, bono borok oro protection di tonikha police borokno. Ha, borokno oro kharinani bagwi borok chaitogwi tongo. Khe chwng saka, nwng bono romdi, chwng oro BJP ni rally khainani chini kunu bada kwrwi. Bongni program khainani kunu bada kwrwi. Kintu ekjon rapist no nwng oro bono romdi. Bono detain khlaidi nwng o rapist no. Tatari romdi bono. Romwi ekjon bwrwi je rape khaijakha, bo justice mantho, chwng abo naio. Aro tini je borokno protection khairikha, borok lachinani dorkar oro. Borok detain khaiton, bono tatari detain khaiton, ase borokni durbuk no lama kasujak wng tongkha, bo detain borok tatari khaiton, chini kono apotti kwrwi, borok rally khaiton, chini kono apotti kwrwi, kintu rapist no arrest ma khlainai. Sir, tini jodi bono detain no khlai maya, hwnkhe obo bwswk jora cholinai? Ito obo to chwng tabuk bwsai tongmole, lama to bwsai tongkho, saimaya ko bwswk jora no, police tamo ko khaino, romda romna romya chwng tongo. Borok tei phainai. Oboni bagwi joto kisu ja kisu wngkha, police to sompurno dayi wngnai. Police officer dayi wngnai, borok ekjon naituk maya, absconder hisabe borok court o report pathogwi tongo. Borok nangkha ang warrant, ang thani kagoj tongo, police ni warrant ni kagoj tongo. Borok naithun. Tangwi bono tini rom maya borok. Tangwi romya borok bono. Sir, prosasonni tei khe bomo hai ma kha? Na, borok sabo romnai hinwi tabo romya kho. Kaboni bagwi nai tongo, chwng obono detain khai tongo. Hambai. Sir, tini tamni bagwi oro tungphlana khlaikha? Belai je o jagani MLA borom gwnang Ranjit Debbarma chini party ni bike rally tongmani, jekunoni songothon ni odhikar tongo jotoni no. Police ni permission najak bike rally khainani bagwi. Tini chini bike rally no bo kasukha. Rajniti khainani jotoni odhikar tongo. Rajniti khainani jotoni odhikar tongo. Ei Ramchandra Ghat keboni ya. Ramchandra Ghat jotoni. Ramchandra Ghat to tini chwngno atkokha. Agami dino o public rok bono jobab rinai. Ani ahban, rajniti khainani jotoni odhikar tongo. Keboni odhikar no khorbo khaimaya. Bo MLA tini chini political party ni bike rally tongmani bo atkokha. Agami dino moni jobab mannai. Sir, bwswk jora romwi nwng oro kwchajak? Ang prai 1 ghonta romwi kwchajak. Tini chini bike rally tongmani chini permission tongo, jotono tongo. Bike rally ni permission tongo. Kintu illegal babe tini chini bike rally no bo kasukha. Bike rally khe tabuk chaloknai da, sir? Bike rally mo chwng nainai, situation tam nainai, chwng nainai, bike rally chwng khainai, chwng bike rally chwng khainai. Sir, bo to sabo rapist no se wngkha na hinmani abo. Pura rapist kwrwi o jaga.